Кыырай эрдэттэн нэһилиэктэри кэрийэн үүт таһар массыына тигинэтэн кэлбит. Силлиэ түстүн, ардах курулаатын, суоппар уруулугар үүтү аһытар, дьону кэтэтэр табыллыбат. Бэйэм сарсыарда алтаттан араҕан баран тоҕуска диэри утуйа кэлэбин. Трасса устун Харбалаах, Ороһу, Нам, Балаҕаннаах үүтүн тутан кэлэбин. Уопсайа 2 тонна 200 үүт кэлэр. Хоммут үүттэрин охладителтэн тугунан насоһунан олоттаран ылабыт. Онтон сарсыардааҥҥы үүтү илииннэн кутабыт. Мин ыалым-хоругум үүт главное аһыйбакка кэлиэн наада. Һырыым түргэн буолуон наада. Ханна да тохтообоппун, кими да кэтэспэппин, барыта бириэмэннэ. То техника пока эппиэттиир. Кыһынын үрбэт, бу массыына тоҥор, хайын эрэ үүрэр буолан эппиэттиир. Бэйэтэ тонна, 4 тонна 2 үһү тиэйэр. Мин 2 тонна 2 үһү аҕала сылдьабын. Онон үчүгэй, уйунар бэйэтин. Уонна хаҥа массыына буолан, хаҥа-хаҥа курдук. Итии напордаах уунан һууйабыт, хлордаан, хайаан, ууллан баран дезинфекцияланар хас күн аайы. Ууллан бүппүтүн кэнниттэн паарданар генератор паарынан. Ол иппитии киһи илиитин сиир итии паар буолар. Онон икки отсектаах массыына ол биирдии отсега отуттун мүнүүтэ паарданар. Бу кэмҥэ Үөһээ Бүлүүтээҕи астыыр-үөллүүр тэрилтэҕэ улуус киинин олохтоохторо тиэтэйэллэр. Ыаммыт сылаас үүтү ким бөтүөҥҥэ, сорох пластмасс иһиттэргэ кутан аҕалаллар. Быйыл сир-хонуу син мэччирэҥнээх буолан, ынах үүтэ хойуу элбэх. 11 ыарахтаахпын. Күҥҥэ этэ 70 киилэн туттарабын. Күн аайы кэлэн иппитин турар, собуот үлэһиттэрэ үчүгэйдик үлэлииллэр. Уонна туох диэххэ үрүҥ аспыт барда дэлэй турдун, хороҕор муостаахпыт элбээтин, сыспа иһиэллээх элбээтин диэн онтон инньэ диибин. Мэччирэҥ элбээн онтон Үүт иһин дэлэйдэ, элбээтэ диэхэ. Да 11 тонна дуогардастым. Таһынан барар ини, оттон дуогарбар 11 тонна диэн атак таһынан барар баар. Ынах үүтэ тылыгар диэн мээнэ этиллибэт, ол иһин күөх дуолга тото мэччитээри хаһаайыстыбалар сайылыктарга көһөн тахсаллар. Республикаҕа билигин үс сүүсчэкэ сайылыкка ынах сүөһү маҥырыыр, оҕус айаатаан лоҥкунатар, иирэй мэҥириир, ыраахтан ыыр аппараат куугунаан үлэ-хамнас тигиниир. Үөһээ Бүлүүгэ сайылыктары сөхсүтэн билигин олох-дьаһах сэп-сэргэх, үүт ас да эбиллэр, оҕо-аймах илии-атах буолар. Бу булгунньахтаах сайылык, манна Үөһээ Бүлүү саамай улахан хаһаайыстыбата сайылыыр. Сирин аатынан хаһаайыстыба эмиэ булгунньахтаах диэн биллэр. 113 төбө ыанар. Оттон субайдыын 200-тэн тахха буолар. Быйылгы ньирэйдэрбин тэптэхпинэ 300 төбө баар. Ньирэйдэр ахса 300-тэн тахса буолар. Быйыл сайын бу хаһан кэлбэтэ, түрүнэн кэлбэт сүө сайын кэлэн турар. От кэмигэр сүрдээҕин үүннэ, мэччирэҥ даҕаны билигин да хабырбакка күөх симиһиннээх отторун үүнэ тураллар. Онон ынах үүтэ түспэккэ турар, уонна түһэр от түрүнэн тутан этэҥҥэ буолар буоллаҕына бу атырдьах үстүн тухары маннык ыам үрдүк ыам туохтуу турара буолуо. Оттон күн аайы үчүгэйдик ынахтар ыанньыйан кэлэллэр. Мантан биэс хонтуйдаах сиргэ комбинат үлэлиир. Онно бэйэм сорох дьонум оройуоҥҥа олороллор. Манна оройуоҥҥа барарга, үлэлэһэн баран барарга ол УАЗ массыынанан тиийэн илдьэн туттаран баран үргүччү дьиэбитигэр барабыт. Онтон чайдаан баран төптөрү кэлэммит. Аны барааппытын тиийэн баран төптөрү манна кэлэбит. Ону дьэ ол син биир туох үлэ буоллаҕа дии. Күҥҥэ тонна курдук туттарар. Былааным 230 тонна. Ити сылы быһа 230 тонна туттарыахтаахпын сыл устата. Былырыын мин былааммын аһара толорбутум. Быйыл да толоруохтаахпын. Толорор да курдук сылдьабын ааҕа. Аҕыйах сыллааҕыта диэри тыа хаһаайыстыбата ылбат-биэрбэт икки ардынан бэрт эрэйдээх соҕустук үлэтэ салаллара. Билигин атын, сайылыктарга саҥа дьиэ-уот, титиик, күрүө-хаһаа. Ол гынан баран, күн бүгүн даҕаны барыта эриэ-дэхси буолбатах. Ити иһин тыа үлэһит киһитин өрө тутуохха диэн санаа баһыйар. Онон булгунньахтаахха тыа хаһаайыстыбатын өрө таһаарар туһунан сүбэ-соргу түмүлүннэ. Төһүү үлэһиттэр күрэхтэһэн да ыллылар, уопут атастастылар. Былырыын 285 төбөннөн ынах сүөһү элбээбитэ. Бу иһиттэххэ эрэ дөбөн курдук гынан баран бу 285 төбөннөн элбээһин диэн балаҕаннаах Быракаан курдук нэһилиэк Ыалай нэһилиэк сүөһүтэ. Ол курдук биһи улууспутугар ол курдук сүөһү төбөтүн ахсаан элбээн ол тэтимин ыһыктыбакка быйыл улууспутугар аҕа баһылыкпыт Владимир Семенович спорт сылын биллэрбитигэр эмиэ бу тыа хаһаайыстыбатын управлениета биһиги бу тэтими түһэрбэххэбит спартакиада араас көрүҥүн киллэрэммит күрэхтэһиэххэ, көрсүөххэ, билсиэххэ диэн тэрээһиннэри былааннаан ыыта сылдьаллар. Билигин бэйэ продукцията балачча сыаналанар уонна дьон быдан ордорор буолла. Республикаҕа күн бүгүн 267 астыыр-үөллүүр тэрилтэ баар. Холобура, бу Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгэ. Манна сарсыарда уонна киэһэ үүтү туталлар. Бу сайылыктан үүппүн аҕаллым. 5 километрдаах бэйэм туппут сайылыгым бу. Быйыл хаҥа киирдим. Аҕыс ынахтаахпын. Аҕыс ынах үүтүн туттарабын. Оннуттан үчүгэй кэлэ бара үүппүн сарсыарда аҕалабын. Хаамай куһаҕана уоппут уот дьыалата ити тохтуур мэһэйдиир прием приеммутугар хойутаа аҕалабыт уот суох буолан. Сүһү иттибитим уже ыраатта. Сүбэтин така сүһүлээхпин. Маннык хас күн аайы иккитэ туттарабыт, сарсыарда киэһэ. Биири этим этэ бу наһаа эрдэ туттарабыт. Элбэх сүһүлээх дьоннор сарсыарда 4 чаастан быһа сүүрэбит бу. Ары кыратык 7-8 сикин туттараллара буолуо бэрт буолуо этэ, үчүгэй буолуо этэ. Нам улууһугар үрүҥ илгэни астааһыны Эрэл кооператив сүрүннүүр. Эрэллэр холбоон 20 сиргэ үүт туталлар. Ол иһигэр 10 арыы сыаҕын үлэлэтэллэр, 9 дьоҕус пууннаахтар. Намҥа бэйэтигэр улахан собуоттаах. Биһиэхэ үүккэ заданиебыт быйылгы 3 3 тонна үүт сорудах бэриллибитэ. Ол алтай сыл аҥаара иһигэр биһиги уопсай сыллааҕы сорудахтан 23 барыһын толордубут. 858 тонна тиийдибит билиҥҥи туругунан. Быйыл республикаҕа 60 тыһыынчаттан тахса тонна үүт соҕотуопкаланыахтаах. Үөһээ Бүлүү комбинатыгар күҥҥэ 2 тонна үүтү сүүрдэн, аус суол бородууксуйа оҥорон таһаараллар. Бу соторутааҕыта банаан киви быламмыт йогурт саҥа көрүҥүн эптилэр. Боруобалааһын бэркэ табыллыбыт. Өскөтүн биһиги продукциябыт аҕыс наименование буолла йогуртка. Онон оттон бу ассортименнарбытын бу сылга өссө элбэтэргэ диэн үлэлии хамныы сылдьабыт. Бу август ыйга эрэнэбин хаҥа ассортименнар өссө тахтыахтара. Быырпаҕа кэпсиир буоллахпына, технологическая схема биһиги буолла арыы уутуттан оҥоробут. Арыы уутуттан оҥорон биһиги составын кэпсиир буоллахпына, бахта, вода, закваска буолар. Уонна сахар буолар. Биир күҥҥэ охсобут 500-300 киилэни, уонна ол охсоммут үс күн турар. Астаммыт астан дьон-сэргэ өҥүрүк куйааска хаппыт тамаҕы сиигирдэр, утаҕы ханнарар, быырпаҕы сураһар. Онон 105 200 бытыылка сөрүүн утах нэһилиэктэринэн тарҕатыллар. Бу продукция отучча маҕаһыыҥҥа илдьэбит, онтон ол 15 маҕаһыын билигин 15 маҕаһыыҥҥа илдьэбит. Уонна десарттар, үлэлиир элбэхтэ десартка оскуолаҕа. То бу сбыту улаатыннарар дьэ баҕабаһан туохха мирный удачный диэки атылыыр бу пандемия бүттэҕинэ ол диэки массыына ыытар планнаах продукциябытын кэҥэтэр. Өскөтүн билигин республикаҕа үүтү литрэтин ортотунан 4,5 солкуобай тутар буоллахтарына, Үөһээ Бүлүүгэ атын, Биэс ынахтаах ыаллар лиитирэтигэр 55 солкуобайы аахсаллар. 10 ыанньыктаахтар 60, 100 ынаҕы тутар хаһаайыстыбалаахтарга лиитирэ үүт иһин 70 солкуобай бэриллэр. Улуустан бу сыалга 20 мөлүйүөнтэн тахса көрүллүбүт. Бу бэс ыйын маҥнайгы күннээҕи туругунан биһиги тыа хаһаайыстыбабыт тэрээһиннээх хаһаайыстыбалара 176 тонна үүтү туттараннар 3 мөлүйүөнтэн тахса субсидиялары олороллор. Уже документ оҥоһуллан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга бу күннэргэ төлөнө турар. Ол курдук тэриллээх хаһаайыстыбаларбыт быйылгы дьылга 12 ынах ынар ынах төбөтүн атылаһар былааннаахтар. Тыһыынча 400-тэн тахха квадратный метрэ хотон ремоннуохтаахтар уонна 415 төбө ынах сүөһү турар хотонун туттуохтаахтар. Ону таһынан элбэх техника уонна оборудование атлаһар кыахтаннылар быйылгы дьылга. Самаан сайын үрүҥ илгэ үллэр кэмэ, дьол кэми мүлчү туппакка тыа дьоно үлэ үөһүгэр. Саха сиригэр биһиги үрбүтэ 1200 тонна үүт туттубут. Бу сыллааҕы былааммытыттан 30 бырыһын буолар. Сыллааҕы былааммыт 10 тонна. Былырыын баччалардааҕар биһиги 1706 тоннанан куһаран иһэбит. Бастыҥ улуустарга биһиэхэ киирэллэр Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас уонна Горнай. Кинилэр буоларын былырыыҥҥы көрдөрүүлэртэн 160, 120 уонна 118 тоннанан элбэҕи тутан иһэллэр. Былырыыҥҥы объемнартан мөлтөх түк иһэр улуустар бу Ньурба улууһа буолар, 319 тоннанан аҕыйаҕы тутан иһэр. Чурапчы улууһа 164 тонна, уонна Верхоянскай улууһа 149 тонна аҕыйах үүтү тутан иһэр. Биһиги бүгүн бу улуустарга 560 мөлүйүөн үһүс транш үүт харчытын ыыттыбыт. Бу харчынан буолатын биһиги сыллааҕы объеммутун 90 бырыһыанын саптыбыт диэххэ наада. Уонна билигин бу заготовительнай тэрилтэлэр үүт тутааччылар үүт туттарааччыларга харчыларын булгуччу утарыта төлөһөллөрүгэр биһиги улуустарга кыах биэрдибит диэххэ наада. Быйылгы сыллааҕы үүт тутааһына билигин кэминэн бара турар. 267 объекка күн аайы тохтообокко эрээри биһиги үүт тутаммыт астыы олоробут. Тыа хаһаайыстыбата туох да диэбит иһин олохпут төрдө бигэ тирэҕэ. Остуолга күөрчэх ытыллар, хойуу сүөгэй ууруллар, арыы таптайыллар. Ол аата дьон-сэргэ чэгиэн сылдьар, үлэни-хамнаһы өрө тутар.